Diyos marhay na aldaw po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Iayon ta po sa satuyang mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving Mass offered by Nene del Rosario. Thanksgiving for birthday blessings of Arnold Kirby Bunyag offered by Binang. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete. Thanksgiving for all the blessings received in honor of Saint Joseph and Our Lady of Peña Francia. For birthday blessings of Mary Jean, Mary Naina, Melissa, Judy, Maine, Virgie, and Maria Francia, offered by Decena Llantero family. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family. Thanksgiving Mass offered by Sis Nor Agravante. Prayer for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez offered by Binang. For divine guidance of Arnaldo II Bunyag and Cindy, Arnold Kirby, and Michelle Angela Primavera offered by Binang. For safe and good health of V.L. Maria, Jerome, and Gerald, Theodore Rodriguez, Carmen, and Carvin Joseph Bunyag. For full recovery of Augusto Brendo, offered by Brunag family. For good health, safety, and success of Alay Kiina on September 5 and 6, 2025, offered by Lantero and Decena family. For fast recovery and complete healing of Jesse and baby Afara Bartolome, offered by Bartolome family. For the eternal repose for the soul of Father Luan Harsha and Father Sol Saez, eternal repose for the souls of all dead members of CRC, LLFCC, eternal repose for the souls of Arnaldo, Remedios, Rolando Jr. and Sr., offered by Bunyag family, eternal repose of the soul of Arnel and the poor souls in purgatory, offered by Celi Delgado, for the souls of Saturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Remedios, Antonio, Epifania, Maria Clara, offered by Decena and Llantero family. Ngunyan iyo an ika-22 na Domingo kan ordinaryong panahon. Ang tao nagiging tunay na dakula bako sana sa paghiling nin kapwa-tao, kundi urog ng gayo sa mahal na Diyos, kung siya mapakumbaba. Ini sarong tunay na pag-ako o pagpahiling ning may marhay na buot. Siring man, haputon niya to ang satong sadiri, kuno arin man kita nagpahiling ning pagpakumbaba. Ang nagpapakumbaba, iyoan ilinalangkaw. Ang mamamayo sa selebrasyon kan Eucharistia, iyo po si Reverendo Padre Jerome Pelayo, Secretary to the Archbishop. Matindog po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Daing makakaagaw, ngunit kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanay, kami sa imo minauli. Mga magdurugan sa imong karon.
Marinalda man po, Father. Sa ngaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antang sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyaw kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa tuang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga kapinungan, sa mga taong marahayan mo. Inoong mamika, rinurugyawi ka, sinasabawi ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurangan na Diyos sa langit mo, Diyos amang makakamahal. Kagurangan na Panginoon Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akit ka naman. Ikaw ang magpara kan mga kasalan ka kinapan, kahayaki kami. Ikaw ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Ako aansa mong pakimahera, ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaharaki kami. Dahil kasalaan, banal, kasalaan, kagurangan, kasalaan, oro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamulawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos nin mga kabagsikan, na sa imo ang gabos na pinakamarahay, italanhok mo sa samong mga daghan, ang pagkamuot sa imong ngaran, asin warasan na sa pag-uswag nin kabanalan,
Ang mga marahay na bagay samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong naubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Kung ang tao mapakumbaba, siya magiging paladan sa mata kan Diyos. Ang tao mapaglangkaw, garo sarong aktor na isinasabuhay, bako man ang sa iyang sadiri. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Aki ko, sa kapakumbabaan, gibuha ang sa imong katungdan, asin mamumutan ka urog kisa para regalo. Kung guraano ka kadakula, siring ka magpakumbaba, asin sa atubang kan kagurangnan, makakakuha ka nin biyaya. Huli, tadakula ang kapangyarihan kan kagurangnan, ginagalangan siya kan mga mapakumbaba. Sa ulakit kang mapaabaw-abaw, mayo nin bulong, taan tanom nin karaatan nakagamot sa iya. Ang pusong may pakasabot, maghuhurup-hurup nin mga parabola, an mapaghimating talinga, kamautan kan madunong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam ka nin harong para sa dukha. O Diyos, huli kan karahayan mo, nag-andam ka nin harong para sa dukha. An mga suripot magugma, saka magayagaya sa atubang kan Diyos. Magpinta kasi sa kaugmahan, mag-awit ka mo sa Diyos, magtugtog sa iyang ngaran. O Diyos, huli kan karahayan mo, nag-andam ka nin harong para sa dukha. Ama nin mga ilo, para surog nin mga babaeng balo, ang Diyos sa irokan kan sa iyang kabanalan, Diyos na nagtataong harong sa mga nagsusulo, nagpapaluwas kan mga bilanggo sa kauswagan. O Diyos, huli kan karahayan mo, nag-andam ka nin harong para sa dukha. Labi-labing uran binubuhos mo, O Diyos, an pamana mong nagluya, pinapapusog mo, an mga binubuhay mong hayop, igwadyanin erokan. Sa imong karahayan, tagama mo sa dukha, O Diyos. O Diyos, huli kan karahayan mo, nag-andam ka nin harong para sa dukha. Sa bukid nin Sion, diyan niyato mahihiling ang Diyos na mayong pagkatakot asin pagtakig. Alagad ang tao sa nang mapakumaba, iyo ang makakarani sa bukid na ini, asin makakahiling kanalawgon kan Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, dai kamo nagdulok sa sarong bagay na madudutan. Naglalaad, nakalayo, diklom, dulom, bagyo, turutot nin trompeta, asin tingog nin mga tataramon, na ang nakadangog nakikimaherak na mayo na sa indang idadagdag na tataramon. Kundi nakadulo kamo sa bukid Sion, asin sa syudad kan Diyos, na buhay, Jerusalem na langit nun, sa dai mabilang na mga anghel na nagkaktiripon sa fiesta, sa simbahan kan mga panganay na nakasurat sa lista sa langit, asin sa Diyos na hukom nin gabos, sa mga espiritu kan mga suripot na nalubos kay Jesus, ang pagultanan kan bagong tipan, asin sa dugong pangwirik na urog karahay ki Abel magtaram.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa aldaw kan Sabat, paglaog ni Jesus sa harong nin sarong puon na Pariseo, sa pagkakanin tinapay, yaon duman ang mga tao, minamanmanan siya. Nag-usipon siya nin parabola sa mga inalo. Namamasdan niya kung paano ninda pinipili ang mga enot na tukawan. Ang sabi ninda, pag inalo ka nin sarong tao sa kasal, day ka magtukaw sa enot na tukawan. Tatibad iguanin orog sa imong kagalanggalang na inalokman. Asin magdulok, sinagalok sa imo, saka sa iya, sa pagsabi sa imo, tawan sa iya ang lugar. Dangan, mapun ka sa kasusupgan, pag pamugol kan huring lugar. Pag inalo ka, lakaw, magtukaw ka sa huring lugar. Tanganing pag-abot ka nag-alok sa imo, magsabi siya sa imo, katuod, magsakat ka sa itaas, dangan magkakaigwa ka nin kagalangan, sa atuban kang gabos na kahampang mo sa lamesa. Hulitan gabos na nagpapalangkaw, papababaon, asin ang nagpapakumbaba, itataas. Nagpadago siya sa pagsabi sa nag-alok sa iya, kung ika naghahanda nin panguntuhan o pamanggihan, dahil mo pag-alokon ang sa imo mga katuod, niyan sa imo mga tugang, niyan sa imo mga kadugo, niyan mga mayaman mong kanatan, tatibaan alukon ka maninda asin balusan. Kundi kung ika nagpapabangkete, apudaan mga dukha, mga maluya, mga pilay, mga buta, sa siring magigikang paladan, hulit na mayo sinda nin ikakabalo sa imo. Tababalusan ka sa pagkabuhay liwat kan mga suripot. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Kang mga nakaaging aldaw, may mga nagkapira kong mga karakana na nadumanan. Si huring karakanan pong sa kuyang natindiran, ang pinahanda nasa 300. Tapos, ang sarong lugar para duman sa mga ibang padi niya,
o itong mga nagmamadarali, mga seminarista, inaabot na 150. Kaya ang pinahanda niya gabos 150. 450. 150, 300. Si Father Manny po yan, nagsilibrar kan sa iyang ika-25 taon. Tapos, sigwa pa man akong dumanan na piyestahan. Sa aga siguro may blessing, dakol naman mga bisita sa kong dudumanan. Kang ngunyan lang na bulan, nakaistorya si Bishop Rex. Sabi niya, katong seminarista siya, nag-iba siya kipadi, may kaibaman siyang sarong padi na ngunyan, kadakol mga bisita, nagpapiesta, sa patron kang barangay, sa kaputa, dakol bisita, riribay-ribay lang po. Ito bagang may lamisa dyan, tapos maribay lang si mga bisita pag nakatapos na magkakan. Ano po? Istorya ni Bishop Rex, tulong beses na patukaw, dahil sinda nakakatukaw ta, surupong puda sinda. Hasta mag-uli sinda, hinapot sinda kang kaiba nindang padi. O ano, nakakakan ka mo? Dahil po ngaya, sabi dahil sa indang padi, maluya. Taday nakiinutan. Kaya pag agininda, may nagkukuha ang balingbing, nagpundo si Padi pag-drive, naghagad balimbing, o yung sa indang pangutuhan. Sa kadakulan po kayang bisita. Kita po baga, custombrita na mag-imbitar ng dakol na bisita. Ano po? Naugma man po kamo nagpapakakan ng mga tao, ugma po kayo kitang magpakakan. Naugma kitang dakol tao pag kita naghanda. Sabi ta kaya naghihiras kita kan mga biyaya na sa tuyang nakuha. Yan man po ang kahulugan kang naghahanda kita, nagpapakakanin mga tao. Gusto tang maghiras ni mga biyaya. Pag kita po naghahanda, nag-iimbitar, nagpapahiling yan na kita igwang inaapod na abundance mindset. Itong abundance mentality. Na kita pinano kang mga biyaya kan mahal na Diyos. Asin, ang sa tuyang pagtubod, tatawan pa kita. Igwa kita, asin ihirasta ang yaon sa satuya. Saro po yan sa tanda na igwa kita kang inaapod na mindset na yan. Abundance mindset. Asin ikadua, natanda na igwa kitang abundance mindset, itong nauugma po kita, nabakulang kitang igwa. Nauugma man kita na ang ibang tao, igwaman. Asin kung sinda may sobra, mas dakol, day po kita naiinggit. Ugma kita sa success kan iba, ugma kita sa kayamanan kan iba. Apwera lang, ngunya na grabe po baga ang kontrobersya manungod sa ano ang kontrobersyang nadadangog tangon yan? Flood control. Asin, kadakol na mga inaabot na mga hindi po babies. Ito yan mga aki kay ito mga imbuelto dyan sa corruption, tapos sa TikTok, sa Instagram, sa Facebook, siging pahiling kan sa indang mga kayamanan. Sabi kang iba na man nga kami naiinggit, hali man ngayon sa corruption. Mga tugang, maugma kita, duman sa mga taong igwa. Tanda pa po yan, na kita igwang inaapod abundance mindset. Dahil po dapat kita mainggit. Ano po? Dahil kita mainggit, maugma kita. Yan ang tanda pa, nagkitang abundance mindset. Ugmaman po kamo, pag may nahihiling kamong ibang tao, na may kaya,
na may ginhawa sa buhay, dapat po maugma kita. Sabi ko nga ni, sa enot, ang paghiling ta sa dirita, igwaman kita. Sabi ni Buddha, ang kayamanan, ang tunay na kayamanan, ito pong inaabot ng contentment. Contentment is the greatest wealth. Ang pinakadakulang kayamanan, itong sa tuyang pagiging kontento na igwa kita. Iyan po ang enot. Asin ikaduwa, nauugma kita ng ibang tao, igwa. Asin ikatulo, pag may abundance mindset po kita, di kita nagkukumpit sa iba. Di nagkukumpit, nakikipagtabangan. Kamo na, yaon sa CRC, nauugma po ba kamong makipartner sa iba? Araw po kayan ang igwa ng abundance mindset, abundance mentality, dahil nakikikompetensya, nakikipagtabangan. Pag nakikipagtabangan, pinagsasararo ang gabos na makakayahan, ang gabos na kakayahan, tanganing makagibo pa ning mas dakol na karahayan. Mga tugang, asin, buot kong magtutok kita duman sa pinakaenot, lalong-lalo na sa paghiras kan sa tuyang ito mga yaon man sa satuya. Nauugma ba kita sabit ta na maghiras, taigwa kita. Alagad, may manlain-lain pong motibo sa pagtatao. Ang enot na motibo sa pagtao, nagtatao kita ninhulita, obligado kita. Obligado. Kaya lang, pag nagtatao kita ning hulita obligado, mayo man po yan pagkakaiba, duman sa nagbabayad lang kita ning tax, obligado kita. Kung minsan nga ni, naugma man po kita, mabayad ning tax. Tapos masabi kita, dahi ko man nahihiling sa tinampo, dahi ko man nahihiling sa flood control, pero obligado. Lalo na po, kamo na mga nagtrabaho sa gobyerno, mga private companies, grabe ang tax na binabayadan nindo. Nagtatao. Obligado. Kung minsan, makulog ang buot. Yan ang enot na motibo sa pagtao. Nagtatao, ninhulita, obligado. Ang ikaduha pong motibo sa pagtao, iyo po na nagtatao kita, ninhulita, may interest kita. Sasabihin ta minsan, ay, mabalik mo lang yan sa ko. Halimbawa ngayang iba, nagpapaadal sa mga akininda, papaadalon ta ka, gusto kong maging nurse ka. Kapag nurse ka na, ako dahil pa nakabot sa Amerika, dapat darahon mo ko sa Amerika. Dapat darahon mo ko sa Canada o sa Dubai. Makasakay lamang ko sa eroplano. Kakan lamang ko duman nin sinasabing kakanon duman sa ibang bansa. Pero po kung yan ang motibo mo, self-interest. Ano po? Yan ang pwedeng ikaduwang motibo pag ika nagtatao. Na gusto mo, si tinao mo, magbalik sa sayo mo. Ang ikatulong motibo sa pagtao, ito pong gusto tang makamati na kita labaw. Mayaman kaya ako nagtatao, dahil ka man baga nakatapos, mayo ka man bagang sinabi, o ako may sinabi, ako may tinapos, kaya ako nagtatao sa sayo mo. Nagtatao ninhulita, gustong mamati na siya labaw, mas marahay, asin ang iba, menos. Alagad, ang ikaapat na motibo sa pagtao, iyo po ini. Asin iyo ang pinakahalangkaw na motibo sa gabos. Asin iyo dapat ang satuyang motibo sa pagtao. Nagtatao kita, ninhuli, taiyan ang gusto kan Diyos nagibuhon ta. Ang Diyos, nagtao, ninhuli, ta namumutan kita. Namumutan kita. Nagtatao
tagusto kitang maging maugma. Nahiling po nindo ang pagkakaiba, itong saro, nagtatao, tagusto ko kayang maging maugma. Nagtatao ako, tanganing ako mabisto, tanganing ako magkamati ning kaugmahan, tanganing pag-abot ka ng aldaw, magbalik sa sakuya, nagtatao, tanganing garo magkaigwa ng investment. Mga tugang, ang tunay na nagtatao, ang hinahanap niya, bako ang sadiring kaugmahan, kundi ang kaugmahan kan sa iyang tinatawan. Mga tugang, si Jesus, kang magtao, siya mayaman, inhulit na yaon sa langit, nagdigdi sa tuya, tinawang kita ng buhay, siya nagadan, siya nagtios, tanganing kita magkaigwa ning kaginhawahan. Siya na Diyos, nagtios, tanganing kita maging mayaman. Nilingawan niyan sa diri. Tanganing kita magkaigwa. Mga tugang, arog po kadayandaan pagtao. May iniisip ang sa diri, kundi iniisip ang tinatawan. Mga tugang sa satuyang ebanghelyo ngunyan, nadangugta ang huring sinabi kan satuyang kagurangnan, kung maimbitar ka, kung matao ka, ang tatawan mo, bako itong makakabalos sa imo. Bot sabihon, nagtatao ka, day ka nag-iisip kan sa imong makukuha, o kan balos na mabalik sa imo. Hinahanap bako ang sadiring karahayan, kundi ang karahayan kan tatawan. Hinahanap bako ang kaugmahan kan sadiri, kundi ang kaugmahan kang nagsiririsibi. Mga tugang, para sa mga Hudiyo, sinasabi ang pinakamagayon na pagtao, itong ang nagtatao, day nag-aaram kung si Isay ang sa iyang tinatawan. Day nag-aaram kung si Isay ang sa iyang tinatawan. Asin, si tinawan man, day nag-aaram kung si Isay ang nagtao sa iya. Sa satuyang mga kultura, lalo na ano po, ano ang pinakadipisil na utang na dapat na para sa tuya, dipisilon bayadan? Ano po? Na kung minsan, kang aki ka pangani, tinabangan ta ka. Ano po to? Utang na buot. Mga tugang totoo, magayon yan, pero sinasabi kang ibang mga nasa ibang kultura na toxic Filipino culture ang labi-labing pagpahiling ng ibang tao dapat na magbayad ng utang na buot pag may ginibo kita sa sainda. Mga tugang dai pa kita, tunay na nagtataw. Kung pirmi kitang nagsisingil, ninhuli sa utang na buot. Ninhuli sa minaginibo kitang mga karahayan. Arogon tan Diyos, nilingawanan sa diri, tanganing kita magkaigwaning buhay, tanganing kita magkaigwang kaugmahan, tanganing kita magkaigwa ning kasaganaan. Matindog para sa pagpamibi kan minatubon. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki ka Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan,
Naghihilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao, ibinako pa sa krus para sa to kad panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapumuraway, siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin kan buhay, sa maabot na panahon. Amen. Amen. Kung orog na hararom ang pagkamidbid niyato sa Diyos, orog man niyatong matalastas ang sa tuyang lubos na pagsarig sa iya, nag-aaram kan sa tuyang mga pagkukulang, asin kakulaposan, mamibi kita sa Ama, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, padagos na magdusay kan sa indang buhay sa lubos na paglingkod ki Kristo, asin sa iyang banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa matinaong puso, makanuod kitang magtalingkas sa mga pansadiring kasibutan, asin magtalubo sa pagmaot na masabatan si Kristo na mahuyo, asin mapakumbabaan puso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magkaigot kita kan tunay na kapakumbabaan sa satuyang pakikipagkapwa, urog na sa mga dukha, asin mga inaapi, asin mamidbid ta sa inda si Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa satuyang komunidad, matabangan niya to sa saindang kahilangan, huli kan sa tuyang pagmakulog, asin pagataman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tugang niya tunggadan, makisumaro sa kahadean ng Diyos noon na pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na Diyos, Ama nin mga dukha, mantang midbid mo ang samuya mga kaluyahan, asin kapaabaw-abawan, himatea ang mga pag-arang kan sa imong banwaan, sa tahaw nin sa indang katikapuhan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang kabos. Salamat.
Magpamibi ka mga Matindog tugang, po. tanganan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod ken kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang banal na pagdulot, danay na magtaw sa mo ka nakakaligtas na bendisyon, tangani ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na magkakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kang kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos ng ngalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang, asin sa atubang kadarakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan ang inaligtig sa ngalan kang kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikan ang gadan banal, burabonin gabos na kabanalan. Kaya mga atang namimibi kami. Papadala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong obispo, si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaigtupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kairas, kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindugpuan gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, papadalong ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buod mo sa insirin sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muya ngonya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin paray kami pagdarahas sa suko, kundi agawa kami sa maraon. 'Di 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 '
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong pagligtas sa Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaning ko na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, ika na naubuhay ang sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Tinarawan kamo nin katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan makasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maumhayan. Hawak. Asin napapaha sa mundo.
Matindog po. Kagurangnan, kaming nabasog kan tinapay, nilangit non la lamesa, nag-aarang na parigunon ang samo mga puso, kaining kakanunin pagkamot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo, sa samong mga kapwa, huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna sa kadikit na panahon. Sa tuya pong pasalamatan, ang satong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre Jerome Pelayo. Salamat. Ang sa tuya pong mas sponsor, CRC LLFCC. Ang nakolito, ang nagbasa, asin ang ministro laiko. Asin ang gabos na oyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos ng pag-ere kan misa nin Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ng mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atindir ni Santa Misa. Pasalamatan taman po si mga taong nagtabang sa pag-repair po kaining CRC Center, asin man po kinakaipuan pa po duman sa mga gusto pa pong magtabang. Welcome po kamong maray sa na magtabang po sa muya. Asin man po sa maabot na September 5, Primer Biyernes po yan, alas 6 nin Banggi, mapuon po ang magkakaigwa po nin ika-26 na alay kiina, na yan po gigibuhon sa Our Lady of Peña Francia Minor Basilica and National Shrine. Pag alas 8 po, iga po ng Eucharistic Celebration na pamamayuhan ni Reverendo Padre Wilfred Almoneda. Asin pag alas 9 po, iga po ng Healing Prayer with manto ni Ina. Tapos pag alas 6 po nin maaga, 12 midnight po, magkakaigwa ng Dawn Procession. Hindi pong procession na ini, ipigdudulot mi po inis, duman po sa mga ito pong mga nagkagrandandan po sa Colgante Bridge, katong mga nakaagi pong taon. Asin bang po sa matuninong na kafiestahan, sa maabot na kafiestahan ni Ina. Ang gabos po, inaalok na mag-atendir o na magkiayon po sa Samuya, sa selebrasyon na ini. Salamat po. Asin matindog na po ang gabos sa pahuring bendisyon. Salamat man po sa indo. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. magdako kamo sa pagbendisyon. Ang Diyos ning gabos naranga, magbugtak kan sa indo mga aldaw, sa sayang katuninongan, asin magwara sa indo, kan mga balaog nin sayang bendisyon. Amen. Danay na iligtas niya kamo sa gabos na kawarasaan, asin pakusugon ang sa indo mga puso sa saiyang pagkamot. Amen. Mantang kamo nagin mayaman, huli kan mga balaog nin paglaom, pagtubod, asin pagkamot, kamo magin mahigo sa gibo sa presenteng buhay, asin maugmang magkamit kan buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa indo, sagkutan. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
takaw sa mga dalangin tinakpan. Si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tataramon na nadango, ang dinapahay na nagbaso, ang murahon nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan,